Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Sami, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saakmet anaayat adumdumngag iti programa yo. Isu anaawi sakmet amang ibinglay iti daytoy kapadasak ken ayat, ajak tupulos malipatan. Bueno papagayam, intay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Sami. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sami, kanahin mo tan amarabyan ka nga agawid. Itay pa'y lang urayan ka. Nabanugak, kayat ko ti agina na. Ha? Di ka mang rabi? Mangisagana kiti kanam. Saanen? Nanganak itay ijarwar. Jakon mang rabi dito'y balay. Sige nga Rod, mapankan ijay silid. Ada ijayin ni Sally nga anak ta. Umuna kayon ang maturog, taado pa'y ti aramidat. Mapan kalaak trabaho, saan ka di? Ngam apay nga agawit ka pa'y iti kawas mo. Sa dino ti papanam. At dalang nas ka napapanak inton malam, kalpasan ti trabaho. Apay adi mo man laing baga kanyak nga dagayang papanam. Kan may sa, di ka pa'y namigat. Nasapa akmat ang nagluto. Julie, agdardarasak. Di na kumasingain. Ala, inakon. Nujak makaawid inton rabi. Sikapay lang ti makamo iti anak ta. O sige, agan-anad ka. Agyaman nagtapinay pa'y sumti imay. Wana. Ingkarikmat kan kaakalpasan ti trabaho. Ket agdiretso ak ditay. Sigurado ka kadi, ngawan amo ti asawa maipapan kadataadwa? Awan. Kan maysa. Saan ko pa'y mat nga asawa ni Julie? Saan kami pa nagkalaysa? Agdandan na kami lang. Gapoy ti anak mi. Ha? Kat, anya ti kayat mo asawan? Sika ti ay ayatek. Saan ani Julie? Idada ka pa'y lang ijabrod. Nabayag ko ngayon oray ti panagsublim. Ngam tinak na uray. Iso na damag kulaangan nga da babae akadandanam. Itatanag sinarak tamanan. Kayat ko ama amuam. Nga ay ayatan kapaylaang aging gaita. Oh, adaw mawawagan ka. Amang ano ni Julie? Iso. Ngambabay amon. Awan madlati na patag na ibagana. Amang ano makapungtot ito agawid ka? Saan? Ibagak lang nga dain na tindarak akasangay ti gayem ko. Mamati day jayan. Madanaganak. Awan ti pagdanagam. Sika ti ay ayatek kunak manan. Sami, apay nga itakalaang anagawid. Upat nga aldaw ati ka nagparparang dito balay. Di mo pa isang batan dagiti awag ko. Sami, kasarsarita ka. Anyaya ti parikot, no jak kayat ti agawid. No addaman responsibilidad ko, jay anak talaeng. Saan ka akaraman? Gaputa saan tamit nga agasawa. Awan ayat itinagbaetan ta, Julie. Anya? Isu ang mabalin ka ni. Di nakbibiyangan. Gaputa saan mo atangal tibiyag ko. Amok nga awan panagayat mo kanyak. Amok nga aging gaita. Kat ni pa'y lamarihel ti adda di tapuso kan panunot mo. Sa anak ako nang tapno jak maamuan dagiti mapaspasamak iti aglawlaw. Jak ipilik ti bagikan ka. Gaputaan mo kasaan to naragsak ti masakbayan ta. Nang siyak lang ti agay ayat.
Tada sa bali nga ay ayatang. Pakawanan nak. Saan ka nga ayayaten? Kat pudnutin ako naman ni Mariel pailang ti ayayatek nga ginggay ta. Saan ta ba ta nagkalaysa? Kas itinakunak idin. Sige. Ipaay ko ti wayawayam. Gaputam mo ka masakit ang naklaang. No ipilit ko ti bagikan ka. Kat sapay la ko nga. Tanaragsak kanto nga agnanayon. Nasaya tanadanon ka dito'y pagababangan yaw. Tatang, Anya ka dito ang aramidam. Samay. Agpampanunod ka kade, wano saan? Di magas da jule kanti anak mo ije balay. Imay da nagpakada. sumra kayo mampay tatang. Sige, agtugaw kayo. Tatang, mawatan da ko ma. Saan ani Julie ti ay ayatek? Anya? Ngamaddan anak yo. Di ka kadimasyan iti aginam. Gapulaang iti sa bali a babae. Tatang, ni Mariel ti ay ayatek. Idi pailaan. Same, di ka kumaagaramid iti may sa abanag a pagbabawiyam iti udina. Agpanunot ka kumaan embag. Nasingpat ni Julie. Isukat mo kit din kin ni Mariel. Usaraman de ta panunot mo. Awanan ni Julie. Nagawidan iti lugar da. Ha? Kasta ka di? Wen, intugot na ti anak mi. Sami, Oh. Apay akaslasan ka naragsak. kasla, diyak maaklo na panunutan. Nadadaal ti may sa pamilya gapo kanyak. Saan? Di ka kumagsawi ti kasta. Gaputas si kati ay ayatek. Si kati babae nga inararapaap ko nga ikalaysa. Idi pailaan. Sapay ko ma, tadi ka agbabawi iti dayta a desisyon mo. Di ka kumagliday akasta. Agabrodak para matlaing ka data. Kasano akpay ita? Sanak mat apumanaw? Tapno agaramid iti sana rumbang. Naibusan ti urnong ta. Isong agabrodak. Iti kasta. Agkalaysa tamatan into nagawidak. Promise ha, kanayon nakto nga awagan. Wen. Anya kalakit din aya. Di ka madanagan. Duwala atawan. Kan may sa, adamot social media. Makapagsarita talatta. Nga oray adayuta iti tunggal may sa. Agan-anad ka ijaya. Di mo baybay antibagim. Panunutam kumakanayon. Nga daak dito'y Pilipinas nga agururay iti panagsublim. Oh, pare. Manulang abulan ta dito, ngam kasla kanayon ana unag ti pampanunutan. Huwag nga rod pare. Parikot ko ni Mariel. Apay? Diyak namin makontak. Manon nga aldaw ajak nakasarita. Kasta ya. Diyak ko makayatiak panunot iti sana na sayahat. May papankan kwa na. Dakkal ti panagtalag ko kan kwa na. Ngam sa balya talaga tiyak parparik na kanyak pare. Di kag panunot iti kasta pare. Narigat Sabay kat at data dito eh. Amangan no maapiktaran ti trabaho ta. Manula bulan ang tiwarain pare. Makawid tan. Huwag nga rod. Nagbiit at talaga ti panawan. Makapailiw mo ti jay Pilipinas. Pilipinas, nuno ni Mariel.
Mailiwakan ko na pare. Nga mamok adi na kon kahiliw. Nasurok amay sa atawan adi kam nagsarita. Ngamin, imblock nak iti Facebook na. Baybayam kayo din. Saan siguro ni Mariel ti babae aparakan ka? Oh, samay anak ko. Manon nga aldaw tinapalabas, manipod simbang pet ka. Nga madlaw ko adi ka matagtagaray. Tatang, Parekot mo ka din ni Mariel. Di mon panunutan dayjay a babae, anak ko. Saan anapudno kan ka? Tano napudno kumakan ka. Inuray na ka. Saan kat an nakisinublan iti sigod anubyo na? Jack maklong dahito yan napasamak, tatang. Apay akastoy. Imbagakan ka idi pay laeng, anak ko. Adi ka agar aramid iti banag a pagbabawyam iti udi na. Oh, anya ngay ita. Mapanunot mo itaan, a husto ti pamagbagakan ka iti kalabos. Sammy? Mariel? Masikog ka. Apay naramid mo kanyak ti kastoy. Ingkarim kanyak nga urayam ti pa nagsublik. Ngam anya tinaramid mo? Pakawanan ako, ma. Amo ka na sakit para kan ka. Ngam lading itek. Saan asikat ti ay ayatek? Gaputa iti kaawan mo. Isumat ti panagsubli ni Erickson akaayan ayat ko. Idadaak pay laang iti abroad. Ania. Pasensya kan. Gaputa jak pulos imbagakan ka. Nga ada nakarelasyon ko idi iti Hong Kong. Iti panawan nga agdandan na kayo ka ni Julie. Sige, pumanaw kan sami. Amang ano madanunan na kati asawak. Awanan serbik ngagbiag. Tatang. Abay agastoy din napasama kanyak. Ay na, sami. Nabartak ka manon, anak ko. Tatang. Abay agastoy. Ay, Kas itinakunakan ka. No impangag mo kumadag iti pamagbagak. Di mo kumamapadasan ti kastoy ita. Tatang. Lipata mo dayjay a Mariel. Masakitan ka gapo iti inaramid na kan ka. Ngam ad-addaan na saksakit. No dumakkel ti anak mo, adi nakabigbigan nga amana. Napatpatag ti pamilyam anang isukatam iti dayjay a babae. Ita, tanausawan kan anak ko. Nangag mo siguro dagiti imbagakan ka iti rabi eh. Tatang. Manu atawan nga awan ka dito'y Pilipinas. Di mo pulos nakikita ti putot mo. Isu amapan mo pasyaran iti lugar da Julie. Tatang. No awan at talaga ti panagayat mo iti inana. Ipagpagapumlaangan iti putot mo. Anya laangan tirik nam. No dumakkel kat di nakabigbigan nga amana. Tatang. Ala. Agpanunot ka anak ko. Pagsaya atam amin nga ibagbagakan ka. Sami. When? Siyak, nana. Ay, sige. Umunag ka, baro. Agyaman ak, nana. Mala, agtugaw ka. Apag isaw, agawid ni Julie inton madamdama. Umay mangal daw dito'y balay. Sa dino ti paggapuan na, nana. Apay, di mo amo amang isursuron ni Julie ita. Ha?
Manipod nagawid da dito'y nga agina. Siyak tinagaw awir iti anak yo. Gaputa ko na nga ituloy na ti panagadal na. Ay kat nagtuloy tadwamot laengen atawan ti di na nailepas. Kat, ti anak mi, sa dino ti ayan na. Intugot na ijay pagadalan, baro. Saan mat ngamin anariri jay ubing? Iso nga inaldaw nga itugtugot na. Sami. Wen, siyak. Maala, agtugaw ka, Julie, anak ko. Agsarita kayo an aimbag. Kabayatan ti panang isagsaganak iti pangaldawan tayo. Apay nga imay ka? Anya ti gagaram? Mami, mabisbisin akon. Kwa, mabisin kan? Ala, mapan kan ija kusina anak ko, ha? At ay dyan ni Lolam. Umunakan amangan. Wan, Mami. Mabit lang anak ko. Di mo awagan iti anak. Gaputa saan ka ang maikari kada kami nga agina? Julie, amok ang nagdakkel tinagbiddotak kada kayo nga gina. Ngem, nakaamiris akitan. Nakaamiris ka? Gaputa lino ko nakalaang dayjay ababay anang isukatam kada kami nga agina? Kasta ka di? Julie, pakawanan na ko ma. No amumla ko man no kasano tirigat ko anang isaksakad iti anak ta. Kabayatan ti panagadal ko. Manun atawan tinapalabas. Nga awan ka iti dan nami. Gaputa inun-unam ni Mariel. Ngamin, imbagam nga iso ti ay ayatam. Nagbiddotak. Aklonek dayta. Ngam itata nakitak ti anak ta. Nakasaganak ang mangawat iti dusam kanyak. Tapno mapakawan naklaeng. Saan akas karina ti mamakawan, Sami? Sa dino ti ayan mo. Idi panawan akasapulan na ka ti anak ta. Idi panawan nga ada sakit na. Kat kasapulan na ti tulong ti maysa nga ama. Sa dino ti ayan mo. Isu alading hidak. Jak kasapulan ti tulong mo. Gapo ta kabaulak abiyagan ni Sally nga uray awan ka. Nairwam kami nga agina nga awan ka iti den nami. No anyaman ti sakit amarikrik nam ita. Doble ti sakit anarignak. Idi imbagam nga awan ayat amarignam kanyak. Nga magyamanak. Taga po iti dayta asam. Nagbalin akarit kanyak. Tapno ituloy ko ti agadal. Ita. May sa akon alisensyado a maestra. Isu aladingitak sami. Didakan maawat iti biyag mi. Julie, pakawanan na kuma. Ikan na kumapay iti sabali agundaway, amang ilintag kadag iti nagkurangak. Awan na aramidak iti dayta apangadang ni Julie, Mr. Lonely. Gaputaan mo asyak tinagbiddot. Agbabbabawiak ita. Nang runa idi makitak ti anak mi, ken ni Julie, amang isursuro iti agdama. Inaklon ko adinak mapakawan, ngem pagyamanak launay, tasaan nakaparitan amang sarungkar iti anak mi. Daytoy man ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Sami. Sami pagayam ko, agyamanak iti ingka panang ipatulod iti pakasaritaam. Awan ti tao asaan nga agbiddot. Nupay kasta ti pangadeng ni Julie ita, gapo dayta iti saan nga ingka imparik na kenkwana. Ngem ituloy mo lata ti agbaliw.
Saan na kaman ang mapakawan ni Julie, ngam tinapatag saan namat nga ipaidam ti anak yo. Katamok, dumtang to ti aldaw, ang mapakawan na kamatlaang ni Julie. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan as Sami, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Donabel Aran, kan itimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.